Assalamu alaikum. Baabaa la Ramboo Kafoo, ali la baadiŋo Ibrahim Jagne. 1 million percent UDP, 1 million percent Alhaji Lawyer Ousainou Cairo Hino Nafa Balafa Dokula Suntukuŋ Aliyatiimo Dabo. M be a kontoŋ kaŋ, m be entire UDP nkoolu bee kontoŋ kaŋ, especially Baabaa la Ramboo Kafoo. Moolu be looriŋ somandaa niŋ suutoo, tilibuloo niŋ suutoo la puru ka a je doroŋ UDP, Ala la deemaaroo kaŋ, 2026 a la mansayaa a ye sabati Gambia jaŋ. Muŋ keta UDP la ɲaatonkoo, UDP la kayiroo keebaa, UDP la hiinante keebaa, UDP la balafaa keebaa, Gambia la hiinante keebaa, aniŋ Gambia la dookuu kendoo keebaa, muŋ keta Alhaji Lawyer Ousainou Hino Cairo Nafa Balafa Dokula Suntukuŋ Aliyatiimo Dabo. Insha Allah, Ala be wo ke la. Aniŋ fanaŋ bankudiŋ kendoolu moolu be looriŋ ka wo faasaa somandaa niŋ suutoo. M be ali tentu kaŋ, m be ali kontoŋ kaŋ, ali la baadiŋo lom Ibrahim Jagne. Faamoo keta bari a maŋ ke ɲinoo ti. Ŋa Ala tentu fanaŋ baake, ka muru ali kaŋ fanaŋ, n dalita ka a ke ɲaamiŋ doroŋ, ŋa continuer wo ɲaama. Bankudiŋ kendoo, i maŋ ɲanta ka waatoo soto puru ka a fo ka i la bankoo faasaa, ka i la i mooɲoo bankudiŋolu kayiroo sabati. Wo faŋo mu Ala batoo le ti. So wo kaŋ naŋ, m be ali tentu kaŋ, m be ali jayi kaŋ, ali la baadiŋo lom Ibrahim Jagne. M be kafoo la dinkee moo worowuloolu bee fo kaŋ, assalamu alaikum. Baabaa la Ramboo Kafoo defending UDP. Insha Allah, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Yoo, alhamdulillah, Waali ko UDP, no to tribalism, ŋa i kontoŋ baake, ŋa kafoo dinkee moo worowuloolu bee kontoŋ. Boy Waali, billahi, i ye a je de, boy, it's been a while, man, but alhamdulillah, i ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, thank you, you know, for welcoming me back, man, billahi. Faamoo keta, man, bari bulu mutoo le be keeriŋ nuŋ, you know. Billahi, bari saayiŋ kay moom, alhamdulillah, I'm back again, you know. Hey, Waali, Waali, moo kende. Assalamu alaikum, Waali ko UDP, no to tribalism. M be ali bee kontoŋ, m be ali bee la gurupoo to. Waali, Waali jita. Yoo, suutoo be ɲaadii, dimbaalu bee be ɲaadii? Yoo, m be ali bee kontoŋ. You know, ali ŋa baŋ, ali kana soŋ. Haa, because i la ɲiŋ plansoolu bee, i la ɲiŋ kuma buŋ, i ye a loŋ ne i maŋ kuŋo soto, i maŋ siŋo soto. You know, ka a fo haa, i be muŋ ne kacaa kaŋ puru ka a ke bill ti, you know, about this presidency, you know, niŋ i bota mansayaa la, you know, i ye palaasoo soto, i be sii la daamiŋ, i ye tara dookuwo la fanaŋ, mansakundaa ka i joo. Wo, la ilaha illallah. Wo balafaa warata de. Moo muŋ ye a loŋ ne i be siiriŋ sanji 10, wo sanji 5, wo sanji 15. I ye kodoo muŋ bee soto, i ye darajoo muŋ bee soto, i ko i be muru la naŋ koteke. I ye tara wo mansakundaa dookuu kaŋ, mansakundaa be i joo kaŋ, fo saayiŋ ite i maŋ wo hakkiloo soto ka a fo haa, m batu ŋa kaaɲandiroo ke moo doo fanaŋ, wo fanaŋ ye a faŋ enjoy. I ye a loŋ wo bee muŋ ne ye a saabu? Niŋ a tarata i la ɲaatonkayaa, a maŋ tara ɲaatonkayaa kaŋ kendoo la, sila kendoo la, bari niŋ a tarata ɲaatonkoo wo ɲaatonkoo, i be i la ɲaatonkayaa ke kaŋ ne, i be i la ɲaatonkayaa dookuu kaŋ ne. I buka miira ka a fo haa, ali ŋa mansaalu buuɲaa, saama niŋ i bota jee, you know, itolu fanaŋ i be sii la bankoo to jaŋ, i ye dookuwo ke, mansakundaa ka muru ka i joo. Hey, Allahu akbar. A balafaa warata de. Aniŋ n na miiroo buka jamfa. N na miiroo mu just a inch percent miiroo. Bari niŋ a tarata n na miiroolu ka jamfa le, Gambia bii, i maŋ ɲanta ka sii faŋo sax, ka a fo haa, you know, i lafita ka biloo dundi National Assembly kono, puru ka a fo haa, mansa wo mansa muŋ siita jaŋ, niŋ i bota jee. Allahu akbar kabiran. I ye a je propaganda maŋ beteyaa de. Propaganda, a maŋ beteyaa. Haa. Because ɲiŋ kuwo bee a taata a naata bee puru ka Mansa muŋ be siiriŋ, saama niŋ a bota jee, luwaa te siloo soto la puru a be a muta la daamiŋ, luwaa te siloo soto la puru a la dookuuɲoolaalu i be i muta la daamiŋ. Wo le ye a tinna i lafita ka ɲiŋ luwaa dundi, ka a sembentuyaa puru saama. Hay, baaba, hadamadiŋo, n ko niŋ i buka future miira, i ka tara dinkoo kono le. Bari ali si a fo National Assembly nkoolu, ɲiŋ biloo i be muŋ naati kaŋ ali ye, ali kana soŋ de, ali kana approve. Haa. N baadiŋ Gambiyankoolu, a kummaayaata baake de. Ali la baadiŋo lom Rahim Jagne, I'm back again. Haa. Bii, na mansakundaa i be siiriŋ, i be i la own projectolu plan kaŋ, puru saama niŋ i bota jee, i be feŋ soto la muŋ be i kanta la. Anduŋ niŋ wo sotota, woto Gambiya diŋolu, ali la right le, ali la justice le, moo ye i ɲaatonkayaa, a ye kuu kuruŋo ke, fo a la mansayaa banta, a ye muru naŋ, a ye sii wo bankoo to, feŋ maŋ ke a la, mayili 2 maŋ a maa, hani feŋ maŋ ke a la, anduŋ ali ye muru koteke alitolu banku diŋolu, ali ka wo moo kiliŋo joo continuous. Baadiŋ banku diŋolu, ali ŋa kumoolu bondi ɲoo kono. Ali ŋa kumoolu juubee, munnu ye a loŋ ne, wo le be ke la banku diŋolu la nafaa ti future, m maŋ a fo bii. Ali kana statisticsolu make muŋ ye a loŋ ne is only present statistics. Ali ŋa statisticsolu ke muŋ ye a loŋ ne, they are be future statistics, future plans, future projects. Bari bii o saayiŋ, statistics niŋ projectsolu niŋ plansolu bee is all present things. How can Gambia be developed? You know, because i ye feŋ feŋ plan puru bii, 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 a te possible noo la. Anduŋ niŋ i lafita ka a possible noo, tiɲaaroo le be ke la jee. You know, a buka guarantee. So, niŋ i lafita feŋ kendoo la, i ka a plan le, sanji 10, sanji 20 ɲaato, muŋ ye a loŋ ne, ali la dimbaayaalu munnu be wuli kaŋ, wolu le be nafaa soto la wo kono. Wo le ye a tinna bii, ntolu Gambiyankoolu, especially ntolu Afrikankoolu, m be kumboo kaŋ ka a fo Europe, Europe, Europe. Europe niŋ i ye a je bii wo be keriŋ, is because of i ye plan, i ye future planoo le ke, i ye future developmentoo le ke. Wo le ye a tinna bii wo future, a la nafaa i be a kono. Baadiŋ Gambiyankoolu. So bii niŋ ntolu Gambiya diŋolu, na mansakundaa dookuulaalu, i be siiriŋ, i be miira kaŋ, ka kuwolu muŋ ye a loŋ ne, o luwaalu muŋ ye a loŋ ne, saama niŋ i bota jee, hani moo te semboo soto la puru ka i samba luwaa ɲaatiliŋo la, ali baŋ, ali kana soŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, anduŋ baadiŋ mansakundaa dookuulaalu aniŋ mansakundaa agentolu, journalistolu, aniŋ diyaamulaalu, moo wo moo muŋ ye hakkiloo soto, o moo wo moo muŋ ye a loŋ ne, marariŋ ɲaadii Gambia be wo koto le, i ye a fo moolu ye. Haa, because Gambia, a la mansakundaa, a maŋ any statistic plan ka ke a la bankudiŋolu la. Gambia, i maŋ any project plan puru i la bankudiŋolu la. Gambia, i maŋ any justice plan puru i la bankudiŋolu la. Gambia, i maŋ any equal rights plan puru bankudiŋolu la. Bari a balafaa warata de, because i ye a loŋ karannaalu siyaata. Anduŋ fanaŋ karannaalu sotota. Bari karaŋo, i ɲanta ka a karaŋ ne, i ɲanta ka a karaŋ daamiŋ. Aniŋ i ye muŋ karaŋ, i ɲanta ka a loŋ ne. I maŋ ɲanta ka a fo haa n karanta le, aniŋ karaŋo be karaŋ kaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu. Aniŋ Gambia jaŋ, wo le be keriŋ. Moolu siyaata muŋ ka fo i karanta le. Anduŋ niŋ i ye i juubee karaŋo le ka i karaŋ. Aniŋ niŋ hadamadiŋo karaŋo ye i karaŋ. Baaba. Especially wo hadamadiŋo muŋ ka a faŋ yitandi a mu karannaa le ti, a mu lonnaa le ti, and then at the end of the day, karaŋo le ka a karaŋ, aniŋ lonnaa le ka a londi, you know, a balafaa ka wara le baake. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ muŋ tarata wo maraalu koto, i la niyo ka kuyaa le. I lafita meŋ na te sabati la. Kayiroo te sabati la. Hinanteyaa te sabati la. You know, wo le ye a tinna bii bankudiŋolu be bankoo bula kaŋ. Wo le ye a tinna bii bankudiŋolu niŋ i wulita somandaa i be kumboo kaŋ fo i ye laa. Wo le ye a tinna bankudiŋolu i maŋ a loŋ Gambia fo a be develop kaŋ ne baŋ fo a maŋ tara develop. Wo le ye a tinna Gambia bankudiŋolu maŋ a loŋ fo mansakundaa la polisoolu niŋ na soldaaroolu, muŋ ne mu i la nafaa ti Gambia la, Gambia kono. Bari m baadiŋ Gambiyankoolu, ali kana sii social media ka ɲoo against, ka ɲoo political saboo ke. At the end of the day, bankudiŋolu be faa kaŋ ne. And then only one political party, wo le be looriŋ ka wo bankudiŋolu ɲantoo kele kaŋ, muŋ keta Mighty UDP ti. Ala maŋ kayiroo sabati wo party kono. Yoo, alhamdulillah, ŋa muru naŋ koteke doroŋ, ka ɲoo hakkilimaayandi, andiŋ ka kuwolu bondi ɲoo kono. Because Gambia, a balafaa warata, n dammaa teema, aniŋ luntaŋolu muŋ be bankoo to jaŋ. Bari bii, niŋ i balafaa sotota n dammaa teema, muŋ ne ye a saabu? Aniŋ muŋ ne ye a tinna a saabuta? Yes. Because niŋ ali ye a juubee bii Gambia, ŋa a kumaase foloo na mansakundaa. Gambia la mansakundaa aniŋ bankudiŋolu bee, m be ali ɲininkaa kaŋ fo Gambia mansakundaa mu political party taa le ti baŋ? Fo Gambia mansakundaa a mu niidiyaa mansakundaa le ti baŋ? Fo Gambia mansakundaa a mu baadinkundaa mansakundaa le ti baŋ? Fo Gambia mansakundaa, haa, nte le mu mansa ti, mansakundaa le mu baŋ, oo fo Gambia mansakundaa balafiriŋo mansakundaa loŋ baŋ, oo Gambia mansakundaa mu mansakundaa ɲaadii, oo mu mansakundaa dookuulaalu ɲaadii, Gambia ye wo le tambindi pour ka Gambia develop, pour ka Gambia kayiroo sabati, pour ka Gambia kayiroo kanta, pour ka Gambia la ɲantoo aniŋ i la Gambia diŋ foroyaa ka a sabati duniyaa tonkoŋ naanoo bee. Bari bii Gambia la mansakundaa, aniŋ moo wo moo muŋ ye a loŋ ne mansakundaa ɲiŋ, a mu mansakundaa ɲaadii le ti, i ye n deemaa i ye a fo n ye. Because niŋ a tarata Gambia mansakundaa loŋ, andiŋ i be siiriŋ pour Gambia diŋolu la, i be siiriŋ pour ka Gambia bondi detoo kono, i be siiriŋ pour ka Gambia kayiroo sabati, oo i be siiriŋ pour ka Gambia ɲantoo kanta, aniŋ ka Gambiyankoolu ka i la dookuwo ke i lafita a la ɲaamiŋ. You know, a balafaa warata, m baadiŋ Gambiyankoolu, especially m baadiŋ UDP-nkoolu, Baaba la Rambo kafoo defending UDP 1 million percent. A balafaa warata de, andiŋ a jarita ka ɲoo ɲininkaa. Because Gambia saayiŋ, i buka a loŋ mansakundaa i be muŋ ne dookuu kaŋ. Gayo, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gayo, wali ko UDP, murunta naŋ koteke. Gayo, ŋa n na elder la sara bundaa to ko, ha? Rahim Jeng. Gayo, 1 million percent UDP. Ŋa i kontoŋ baake, you know. Bro, gayo, it's been a while. Gayo, we miss your voice. Gayo, we miss your voice and your updates, you know, i ye a loŋ. Moolu faamata i moyi la le de, huh? Gayo, I hope, you know, you okay. Moolu ye i kontoŋ baake, you know, Rahim Jeng.